Today is Saturday. Happy weekend. Happy weekend. Happy weekend. Happy weekend. Happy Saturday. Happy weekend. Happy weekend. Happy Saturday. Happy weekend. Happy Saturday. Happy weekend. Happy Saturday. Listen, I want to sing. Happy weekend. Happy Saturday. Happy weekend. Happy Saturday. Happy weekend. Happy Saturday. Happy weekend. Happy Saturday. Happy weekend. Happy weekend. Happy Saturday. Happy weekend. Happy Saturday. Happy weekend. Happy weekend. Happy Saturday. Happy weekend. Happy Saturday. Happy weekend. Happy Saturday. Una good evening, oh. Good evening, good evening. Happy weekend, happy Saturday, happy weekend. How you guys doing? How you guys doing? I say make I hear am because the down, eh? I no go say as the down do. So me I hear am. Anything you just. Good evening. Thank you for coming. Please join. Thank you for coming. Join, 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 and invite. It's just a short message. Esther, Woken Jerry, you see your life. You see your life. Rita, Ayemi Omotosho, why you dey lie? Why you dey lie? Why you dey jealous? Why you have jealousy spirit? May I say kid get jealousy spirit? You sef, you get jealousy spirit. May I say your own come pass our Lolo. Why are you like this? You always say, "It's only the truth will set you free. Only the truth will set you free." Me, I am not seeing the truth from you. Ima beg. Una good evening, oh. Wabokian, wabokian, wabokian. Okay, share this video for me. Hope you guys are okay. Hope you guys are doing well. I hope una do eat. 7:30 abi, una don eat? 'Cause me, I never eat. I don't know that some of una don eat. Please help me to share this video, okay? Share this video for me. Share this video for me. Go and invite people and help me to share this video. Imana mahana eko analyze, very, very important. Share this video for me. Biko no. Share this video. Share this video. Share this video for me. And put like and love and give this video thumbs up. This message na for Esther and the Rita and the Lolo. Na them, and the three of them get am. Nya, nya, ogi ya no. Agu ya si me. Agu ya si me, oh. I hope say the video even clear. I hope say the video clear. I hope say the video clear. Good evening. Please share this video for me. Share this video before we start, okay? Let people join in. Let people join in. Esther, you see your life. You see your life. So now you don dey pray, oh. Where you later? You come dey pray now. If na anything wey you do, may God forgive you. You see your life. Now you come dey pray now, abi? Okay. Because you don dey think the I see you when I talk. But when I come tell you, shey you come insult your head. Agbon wey dey gbe ma Western. No. Agbon wey dey gbe ma we. You know why agbon no go ma we? You insult me, no pay me, oh. No, no pay me. No be me come tell you. No be me come tell you something. You insult me, no pay me. But you come carry your mouth, you come go insult your children. Evani, ohun ime. Eh? Va we ime hana kpukpu we. You see your life. My people, make I start with Esther. Make I start with Esther. Somebody Amen. Amen. Thank you, Daddy. Share this video for me. Esther, you see your life. Shey now, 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 you come dey pray, abi? You come dey pray now because you need prayer. Abi? Uwegi lerun. Now, now you come dey pray to God, make if na your sin you no know, no worry, ya. Shey you come dey pray now? Okay. Wait, me I first drink, okay, so go where? Go no. Esther, na your life be this one. Na you dey pray for forgiveness of sin, abi? Okay. My people, I beg, I want draw and go where they for take talk, where they for take do the prayer. Eke gwerita no ro ogun age no mai no je. Ni mai mi nu we ke gbu we je mi nu we ne. Ya ka to Esther ni. No, e be like say na for the phone. Esther, ya gbun we wa se. When me I come out, I come tell you wetin me I see for your body. And that something don even tey wey me I even see am. We baba now. I come tell you. Okay, let's start with this. Ndane, una see Esther life. My people, as I see this video, as I see this thing, apart from say, no, we are tinyerita na man no ke gbeji dey analyze am, me dey no. I come say, see, so Esther, na you be this one. When me I come out, God is my witness. Osalobua, God wey no person know my mind. Na wetin God give me, na wetin I see, no be me create myself. Now I come tell you, Esther. Now you come say whether you send me. You are right, you no send me. You insult me, not even pay me. You come carry your man, you come dey insult your own children wey you born. And the one wey be say you no go even see born again. Who we are here where? Agbe we dey gbe ma Esther. Ebo we do na you dey pray. And you see that my video, when I do, when I take talk to you, I can't even tell you, say, Esther, this thing I see am for your body, oh. Ask anybody, call your mama, call pastor. Then they say, see who tell you. If na lie I dey talk, make they tell you. Esther, you no even do research, so you no even call anybody. You come out, you come dey insult your head. Neni ana, na gbuana ewe ya logo. Nu kpokpo mi ana wa ewe ya logo. Ebun we sun, ebun we ele, we me mirun we hiana. Na Esther come out. Esther come insult me, no even pay me, my people. And no even that insult of Esther say insult me. You no pay me when I even dey listen to the video sef. I can't even dey laugh. The way e come take dey go dey show wetin dey show. I can't even say, ah, Esther first lean before. I can't even dey laugh. To the, na the end of the video now, where Esther come begin come dey insult in children. Esther come dey insult children wey be say she never, she no go born again. She come dey insult the one wey be say she don already don get. Okay? Esther come dey insult her head. But na Esther dey pray now. Na you come dey pray now, Esther. Abi? Ebun we egu kpokpo meru we gbe. Na now you don't know say your something dey worry you. Na now you come dey pray say make God, if na anything wey you do, make God forgive you. May God bless your lovers. Na now you wan come dey pray those, na now you wan come dey pray that prayer. My people, make una hear am. No matter everything, they are always there for you, God, our mix, yes. Okay. Bless my fans for me. Bless them for me, may God bless them. Esther, you no go get fans if I bola wegbe. You see your useless life now. Shey you see you. As I see the video now, I say, "Ew." So Esther na hina. Abi, ebu we egu we hian leru neru gbu ohun. When me I come talk to you, when you come insult your head. Ebu we leru. Ebun gwe gu we mo kpokpo. Abi? Share this video, my love, abeg. No, na help me share am. I better pass Rita. I help you go one 24 hours. You know my heart. You know my pain. Okay. Gwe gunu, gwe go gweru gwe gbe gunu e. Gwe mama sister gunu gwe. Igbovo gu gwe. You dey tell say everybody get wetin e body dey. Okay, na social media, na how to dey insult people. Na your destiny dey. But you dey jealousy on top. You see am? Esther dey pray o. E dey pray now. Okay, and the prayer so wey Esther dey pray, as e dey pray this prayer, una no go know. Esther dey cry for inside heart. As e dey pray this prayer because obo Esther, obo die. Many things that lady wey dey see so, a depression or egbe any kere. This social media work and this social media something wey una dey see so, or ogeleri Esther. Esther dey cry, people say, why she never fit monetize? Wetin dey do am? Why e be say all e mate pass am? Why e be say even people wey e come meet am for social media, dey pass am? Esther Oja Ewuwegbe. But una know wetin dey pay me for inside. Me, I come out, I come tell Esther, say, Esther, see wetin I see. I no understand. Go ask people. Tell them say na me even talk am. Carry that video. Na wetin I see. Make sure say you go. Pastor wey be say we dey see. I come dey ask, Esther, abi na your sin? Abi na you sin? People come even dey write, maybe na Jerry. And too soon I tell am say, Esther, if you want to do saga, no carry Jerry dey follow body. Omo oge, e no hua. He carry that video, he come insult his head. Niva bua na en we ya la we gbe. Niva bua ya en we ya la we gbe. Okay, this one na the prayer of early this year. Because me, I just dey see am now. Okay, even though say maybe that prayer na early this year. Okay, even go concern wetin me I say I see for Esther body. Even go, if una listen to this prayer of Esther, she dey cry for inside her heart. Ojario. Esther Ojario. Una dey look this Facebook as something. Una say, ah, why she go just dey cry? Esther dey cry every night for this social, for this, just this Facebook where she dey, where she no fit make, where she no fit meet up. As I want to talk am. But that day, she come dey tell me say, I dey sell hair, I dey sell hair. I no say dey see my money, but e dey pain her for inside mind. Even though say maybe this video na early this year, my sister, wey you write am, always say, even though na early this year, okay, as me come talk this thing, that something that day, that woman no go to say, ah, who know whether this thing wey this woman dey talk, whether na true? She no go go find am before Esther go come dey insult him head. Esther, agbon egwere gbe ma we. You know why you no go better for you? Because I no just forge am. It was not a saga. I no just, I just forge am. Say, I go just come dey tell you. I no forge am. Is either you take it or you leave it. Some people dey now. E go say, ah, person just call me, oh. He just tell me something. Now I tell am, say, okay, make e no worry, oh. Emi rok by so no. End there. But Esther, how insult me put. If I bo hian lawe, but bo hian Jerry. Ngwe what do we mu hian ni? No, who are ni? You know say, you no know, you say, ngwa we Jerry, ngwa o who are. If I bo lawa, if I go wa o wa we mai. Even though this prayer na early this year, a problem, you know, because me, thank God, now me, God is my witness. I never first hear this prayer before. I mean, when maybe na because of this prayer, I can't go for Jean. No. Meaning, even my something when me I talk connected to this prayer, where else I dey pray. And deep down in Esther mind, orioge ogien vegbe, oegbe Esther, obalori Esther vegbe. I am telling you guys the truth. Esther and Jerry, they dey fight almost every time for house, for this, for, because of social media. The something they pay, even Jerry don dey use am take dey laugh Esther say, "See all your mate for social media, they dey make money, you no fit make money." Esther no fit come swear say im husband no dey use am take dey laugh am. But I say something when I see with my eye. Esther come out, ono do rovi e life for her. Ono ya rovi vi oga, gbe we gbe ma we. Wa hi ve ve. O gbe we gbe ma we. Only wetin go make my curse no go reach for your body if I forge am. If na forge, I forge am, or I just by just talk am like that, or phone we very very o. Okay, make we listen to the voice, to the prayer of Esther of next year. No problem, make we listen. I will write your name. You're always there. Okay. For me. Okay. Just to see me happy. Okay. God, please. I beg you in the name of God. Okay. Now they hear am. Did you hear three children, 6, 7, 9 years, pray like that? It's made of social media. They are so evil. Okay. They are so Now see, now see Esther pray. My slippers. Now see Esther pray. As you see me so, my people, me I not get anybody wey I dey jealous. So ah wow. I not get anybody wey I dey jealous. Omo wey say maybe I dey jealous for Esther. Now I can't dey do follow and talk. So that one of na Esther, or maybe I will go back to that Esther. Rita Larry. Rita Ayemi Omotivu Larry. Degbe no mu we, demi no we. Demi no we. That is Rita, you know, that is you no get sense. You no get sense. Somebody go come say why you come dey insult and you say if he insult you first, go ask am. Rita, you no get sense. E dey Bible, you wey sabi read Bible, do we dey, if you no be shame and disgrace, na dey worry you. Where the write am for Bible say na you go must know how to pray. Na so you supposed to pray. Na so you not supposed to pray. E dey inside Bible like that. Thank God say you sabi read. You wey sabi read, wey dey educated, abi? Where the write am for inside Bible, abi for Psalm. For don't look for whether na for Genesis, go read the Revelation. Where the write am say this is how you will pray, this is how not you not go pray, or you go must shout, or you go know how to speak English very well before you dey pray well. Before God go answer you. Esther, Jesus Christ graduate. Oh yes, what graduate? Rita, sorry, I say Esther. Rita. E dey for inside Bible, the school where Jesus Christ for take graduate. E dey, and even for inside Bible, where they for talk about God, where we dey serve. Anywhere dey where we say they come dey write or they come dey read, e dey inside, you say as you don dey. For your mind now, you dey fool Esther. You don't know say na your body, na unless people wey not dey reason. You don't know say na yourself, na you dey fool. Now be say na person go know how to pray very well. You go know how to speak good English. If you no sabi pray, God not go answer you. They no talk am for your language say Osalobua, ego mano we sena, no really that but na God dey bless. So far you ask, and God see your heart as it be, God go bless you. Osalobua ya bless you, man. Abi? You go see some people now they come pray pass. Inya hi lerun se. Inya gbunya frustrate se. Rita, must you pray, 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 pray? Must you know how to pray? Or must you know how to read Bible very well? Must you dey before God go come answer you? If you no dey shame, you just say you dey disgrace people. You no know say na yourself na you dey disgrace. Edone wo ya pizza, eh? Or weke na na bo hie o hie onwa, ana be bu o he gbo nwa. You no know. Okay? Even though he come say, God, I beg you I beg you with the name of God. So far, God no say he pray. God dey see person. He go know say, okay, this my daughter not go school well. This my son not go school well, but he know wetin he want ask. Must you even dey shout dey pray? Sometimes you don't even need to even too much to pray before God go answer you. You no even too much. Now people wey no understand this Christianity. Now people wey by one come put am for like say now they come serve God pass. Now they go dey make wo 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 wo. E go be like say house one break. Whereas everything wey dey happen to the way that they pray put, e go dey reply every day. So Esther, Rita, which one come be one wey you want to laugh Esther? Nothing wey you no dey laugh person for this social media. And do not who we boy fiete. Now say person no sabi pray, then you want come take laugh am. Wait to make I tell you one something, my sister, my Edo sister. If you no dey shame, you no see as you dey jealous. You no see you. You carry three small children come out, make they come bully this woman. Small children. Wey e be say dem dey go school. Maybe that school wey dem dey go, even where Esther dey small, she no go that kind school like that. Where we dey Nigeria, where all of us dey grow come, dey come. No be all parents fit put their children for school. You dey do like say maybe no be Nigeria you for come, or you no be Africa person, no be Africa you for come. The way you take laugh Esther, the way you take dey talk, even people wey dey educated, dem no go fit laugh. Dem no go feel like that. You beat small small children come out, you come use them, eh? Take laugh Okuoba. Why you no come pray your own prayer? Make you use am take mock Esther. You know, she sabi pray. Why you no come do your own prayer? Make you come teach her say, Esther, this is how to pray. Then make you use that one take mock Esther. Wey be say you come bring small children come out, make dem come dey mock Esther. Obega gbonwe. Ekeniri eye, ide, iye bu ede. Then you come see say the other woman wey dey UK, e bring e pikin come out, e bring her daughter come out. That one no even insult. Wetin that small pikin do, or wey her, na im mama dey talk something, na she dey say, whoa, whoa, whoa. Na she come say, really? But only wetin that small pikin talk, or when Uwagba Ohiwiwa, she talk am well. He say make we mothers, make we take care of our children. It's not even a curse, it's not even a mock. All mothers, including our mother, make we take care of our pikin. You carry the child dey go. You know why you carry am dey shout? When you come go bring, when you come carry am, when you come dey shout, eh? You don't see, do you see how you are jealous? Because your own no go viral like that. Because your own no go viral like that. E pain you say, ah, why be say no be my own go area like that? Make dem so say, well, beg even ni mo wa zebue, beg even ni mo le hunwe. But our own, na people come laugh put pass. Na our own, na e come go viral pass. No, e come dey pain you. Now you come come out, come dey talk say, hey, why you go bring pikin? Why you go bring pikin? Why you bring pikin? Everywhere, Jerry, we mwere re gboto ho na. Yi, kwa le go zuo no ge, o wo zuo ge no ka we ne me ya ze do ni he. Wey be say you bring pikin come out because say your own no go viral, because say your own no pass anywhere. Another person bring her own pikin come out, her own went viral. You wan cry put after now you say you no dey jealous, next thing na dem na dey jealous you. Okay, who come dey jealous you now? Who and who dey jealous each other now? Ubeg agbon. Ubeg na ya work pa ho work you say. You see, ah, emi na ya work pa ho you say, my sister. You be twin you come out, make dem come work one person, abi? Another woman bring only one child come out, make e come teach you now. When na ya we. Only ya fefe wa ya imu wa imu go go here. You know say your own, nobody even talk am. I wish you no come bring your daughter out come out now. Nobody for even see this your video. Me for not even see am. Because I wish they no come go, they blog and they go. They for not share, they for not even go send am come give me. You see your jealousness when no we are here. Ubeg a jealousy we no go. Oh, we are boo. Oh, we are boo. Sometimes I go say, I no go just talk to this woman, but when something go dey happen like this, I go dey see say you dey put your own inside. You dey use wetin dey your body, take dey even dey laugh person, or take dey mock person, or wetin you do. I'll say again now. Nye, nye, vo worry okwo na. You bring children come out. Use that take mock Esther. Now your own, na e come even strong pass, in case if you don't know. The one wey you do, eh? But when they say your own not come out, but you know worse is say you bring children come out, come take mock. The other one bring her own daughter come out. They thought the daughter dey laugh put. Abi? Okay. They laugh put. Only wetin that pikin talk. Why ya gba you wa? Finish. Na only that one na be her own word wey e talk. The rest wey e talk, na the one wey mama dey talk, wey she dey repeat. Na that one love una carry. But wey be say you even do the one wey be say even worse pass that pikin. You no see your life. Ma beg agbon, ma beg ewe, ubeg ewe, ubeg. After now you go say, all of them are you fighting me, oh. They dey jealous of me, oh. Me ga ge wa ge jealous jina. Ede na ma mi ma gbon de no gwe. Ero. Ero. Another something wey you talk, another line. Give this video thumbs up, my people. Make una share this video. Wala wo wo. Another something wey you talk wey me I no understand. You say if that lady, if he wan saga anybody, he go first push dem come give you. Na so you talk. You say if Lady Monica wan saga anybody, eh, she no go fit go direct. Then she go come push dem come meet you first. Then you go come dey saga dem first. Then before she go come to go carry. Then menugwe menugwe tamoma. For your mind now, you dey beat who you no dey beat. Then menugwe menugwe tamoma. When you and the Kate dey quarrel every day. Na only Kate na he come dey, na only Kate dey fit pay for wetin you dey tell am. Wey Kate come dey come out every day for you. Anybody else feel anything wey you dey do to Kate? Person like me or Mashiki Megbe, me I no say anything wey you talk wey be say I come go dey, I come go dey, you come dey sono me. But na wey Lady Kate, na wey Lady Monica and Kate come dey do their saga. E na ni, eh, e pain me. Even till now, oh ye di me. Oh, we wo he da me ba, we ka we carry e no one. Nothing. You wan even laugh Esther. You say when Esther come dey fight for you. Na because say make your followers wan come go meet am. The followers wey you even borrow. No be because you come, you come dey, when you come dey saga that, when you dey saga Lady Monica, na Eddie Murphy fans come follow you. Lolo fans come follow you. The Yore O come follow you. Where ya be dog where? You know say as you staging, why now you come dey pay you say Esther wan collect for you? You see your life, another something again wey you take rub your body. Wey you take rub your body ni ekwe na emuwe. You say she wan saga. Ave ko awe so no hua. Ina bi ata matter wa no. You say if you wan saga anybody, you go come push dem come meet you first. Then you come first saga dem first. A sister no go awe saga. So na your word now when you wan come tell dem, eh? Na she go come collect. Abi she go come take saga dem. Like I say you get word wey you dey talk. Wetin new wey you don talk for anybody life? Wetin new? Wetin new? The way ogbonge song wey dey sabo, na she use herself take bring am come out. You to bo kata ve nu he. You can't have phone kata ve nu he, ya ve ki, ya ve no ye kere he, ve nu he we are he. Dem you ve nu dota yes agbe. Even the case wey you follow do saga. Eh? Lare o. No be wetin you see for street. No be you take saga Kate for how many years? No be you take saga Kate for how many something? No be you take saga Kate. So how she wan come take push people come meet you? What do I do that way? Then if you come saga, then she go come pay for them. Only mean say na you come dey put word for him matter be. Na you, na she dey learn from you. Ni ekwe gele mu we, my sister. Wa da men we ekwe gele mu we. Ekwe mu we. Bia wa teni ni we we magnet. Wait o. The time wey, the time since when you dey, you don't know the time wey be say you dey saga Kate. You don't know. You don't know. Make I remember you. Now the time wey be say Sarah and wetin dem dey call am, and Ekia Nenemi, wey all of them dey group for that side. Now you dey saga, now you dey saga o. According to you, you say na she kill your hookup. Abi? Eweke asole wugwegwe. If you wan use am that time, you go say their children. Because if Kate dey do saga that time, you go say, Ekia queen, na be hono na na o. Sa ma be hono. No be you come dey insult all those ones. Abi no be you come dey insult them. Wetin concern Lady Monica and Kate that time? Iya so so mi egbe ni a, eh o. Wetin go come push am come meet you? Make you first saga am first. Like say you get one word wey you wan talk. No be say you come start Kate. No be you go, no be you start Kate. No be the time wey be say a Kate na do arie a pasoge a ni ati ege di Murphy. Eh, when I'm igbela dia. Everyone na dey igbela when you come tell am say, "I go write apology." That one write apology. E no reach you. Wey be say Sarah come out with pepper body, come insult you when you come dey cry. Ever ni saga ya la dia. Wetin go concern am put for inside? How she come take push and come give you? She and Kate that time they be bestie. Wey be say ono do ro ayan to your wobo. How he come take push and come give you? No be you fair. Who fair find Kate? Who fair find Kate? What would they see for this thing? Now you want get hook up. Now you start hook up for social media. If you dey do hook up, say AK dey do hook up free. Wetin that one come mean? You know how many people wey dey do hook up free for social media? No be you first find Kate like that. Because you know, when you with Kate come quarrel, you no see anything bring come wey say she find you. Wey gbe hook up, gbe owo bo. No gbe hook up your owo bo ni ma ga lele we, oga iyore. You go put am for Kate head. So how she come take put Kate for your hand? Because you talk and you say, "E no come push Kate, I don't know we Kate e bumi ade. Ona we lu e we bumi ade." Dem no wan hear lo ma do mi e gbu, ba la mi e. Na you use Kate go meet am. Wale Lolo. Na you and Lolo, na he use Kate. Wana iga zolo, wana iga zolo. Una come dey analyze, una come dey analyze, una come dey analyze. That one na only una video because e dey follow una. Because e dey follow una. As you with her dey quarrel, she dey follow you, she dey your page. Anything wey you talk, she dey hear am. Nobody go even go send am go give Kate or beg her any. And the Kate now, e dey follow, wetin dem dey call it, dey follow Lolo. Anything wey Lolo talk, she don hear am. I wish maybe Kate no come dey follow una. Not just say you go dey hear all the useless something wey this one come dey use una mouth talk. Na that one take fall for una trap because e come carry ma. Emi ni meta me ye repeat because e hin ye carry ma, emi show hin ye carry ma. Who use Kate like that? Not be you. Not be you and Lolo use Kate. Not be una use Kate go meet her. As una come use Kate now, come go meet her now. Kate come accept una now. No. When you dey your live video once at a time, when one caller come call you, wa dey be, we not that way, oh, megbe, oh, megbe. You think say maybe Kate go come come out to tell on my you. Oh, no be she come tell say she no need you. She can't even tell Lolo say, "Yeah, ma be need dey Lolo." She can't join una now. Una be group now. No. He can't tell una sorry now. No. We obo ga do bo bo nu we Kate ado hamu we sorry wa gbona. We no bo ni kie. O ma wa, o do imi we, enyo rere nu we we. Emi nu we we ma se na ma we we. O ma se no hando imi we. Abi na Lolo you wan come go, na Lolo you wan come go meet. When you do and finish nko. E o to e kan yeje. E wa we Lolo ye, wa ye we semi friend here. And that is, Rita, you too dey lie. You too dey lie. Wetin you dey do, you go dey put am for another person body. Wetin you dey do, you go dey put am for another body. Maybe that is a gbon we him. If you use it, when I come across that video where you do, where you dey talk, you know what? Okay. Or when you push share, I can say, "Really?" O wa push Kate wa bumi ade. O wa push Kate wa bumi ade. Ona when you make card because of my team die na. Ugbe me ni wa gbe e. O wa ba lo esu gboloko. Ritoterian say, ugbe me ni ma gbe e. O wa ye ba lo. Ugbe me ni we, ugbe me ni gbe e. Some people just dey deceive themselves. Ugbe me ni we gbe e. Ugbe me ni we gbe e. Ew. A friendship 10 years, 5 years ni ya ku no mu fua. O ye vie yo. Ugbe me ni we gbe e, Rita. Oh, you know the arrival. Lolo, every time you will be saying, "Only the truth can set you free." So all this you analyze, where you dey do analyze. Na only Kate body, eh? Na you sabi take do analyze. Abi? Yeah. So your own semi friend now carry him own children come out. Make dem come laugh Rita. You no fit come analyze and say, "Mothers, don't do that again." Why will you beat children heart to come and be laughing another person? You don't know say wetin Rita do no good. Bringing children heart to, that is to mock another lady. Don't you know it's very bad? Why you not come analyze am? I know, me, I no still know. That, wetin dem dey call that girl, Rita? She get assignment. She get problem for her head. She can, Rita fit tell you what now, eh? Rita be like one person wey me I know. He Osalobua me. That person wey me I know, and this story so if he your fall, you go, you see and say e fall for him hand. Maybe one enter house. You go tell am say the table fall. You go say, "Really?" If for when e take fall, you say, "Ah, I see am for your hand wey you go say me, no be my hand o. Na so Rita be. Rita get problem. Rita get problem. If you dey talk this something, that is really na me. I no want to talk to that woman. But if you dey talk, when I even come across the video wey dey tell, when that one useless of a fan come even call, that one dey talk am. Wetin ya wa, oh, wa yara, come say like, wetin you get? Wetin Rita, David we guata. David we guata. David we guata. You no even, you know, you go fit saga your own mate, your own woman. You fit saga with a man, no, without you no go bring family issue inside. Without you maya gwale mire. Wetin you want saga? When Frank talk to you, when you come go find Frank family bring come out, you fit withstand Frank? When you get words. Woman to woman, woman wey be say we get words, eh? Ah, Jesus. Any other no, eh? You no need anything. Unless we maybe all one you gbe. You get words for mouth. Okay, for your mind, you get words for mouth. Ah, okay. Because in yamu we bobo. Abi? You get words for your mouth, for your mouth. We mother then we. Then if you dey talk some way, you talk that one. Or we no wa kete bunya de. He want to, which another person is say they want. I don't know, be who I also when you guys gonna be who I need be a day. The one wey, oh, he say Lady Monica come say who I come say, bring Esther to Rana. Even what else now I was say, wo be. Where else I go come and say, I don't like that queen, no. I want like a queen, you know, who I need, I want no man, no. Me man go wa go. No be social media. No be una come take worry. Wetin she come do for inside? Iye ve say iya ka ku ege ni. So I come take bring am. She dey analyze video. No be you dey analyze video. Go analyze the video. We ya mu Esther. How she wan come take push Esther come meet you? Esther, o ma gbon ni hin na wa me lele me saga. Esther, no, dem no rest gbe na ya we saga. When Kate and Rita saga start, Kate and Monica never settle because Sarah and Kate still dey insult Monica. They, yeah! Omo, thank you. Rita rere magba. The kakai wey that woman dey drink, e used to, e too forte for e body. Erero kwoni magba. He say na the Monica na he push Kate come meet her. He say because she no go fit withstand. Omana karuwa ya bunya adene. Okay, na you come be Oduga. For your man, now people come dey fair you for social media. Awe egbe karita, ogbo wan gbe for your own mind o. For your own mind, you wey be say only one something wey you do, Lolo come out, ona gele vi onu e. We not so ya imi Lolo. Na you, na person wan come dey fair for social media. When I see that, I was like, "Ereno kona kwe gba you, are you okay? Are you mad?" Saga o, saga o, saga o, you want saga? Saga. Because wetin make, wetin dey, if you no be bad person, I wish na that woman na he do one, na he go report Esther page. Na all of una for carry, una for be like vulture. If you no be bad person, you and Esther quarrel, you can't go report her page where it is celebrate you. If you no be bad hair person. No, where, since when you take enter social media, I'm already gbe mi, no, mommy. I'm already gbe mi, person, no, you go gbe cool social media. I'm already gbe mi. If you go any live video presenter now, this one go dey cause the other one, the other one go dey cause the other one. No one be friend again. And if una ask me, I like her like this. On my video. So that that will go work here. No, where I like social media. Or ki dan yare. When you never come social media that time. Ah! I even dey talk say Lolo no good. Lolo ma sewe. Although a best friend of wetin you got zero egbe, but o ma so we. That time when they dey do friendship, it's not in this social media, say to social media they quarrel. She go come out, all your own and ona, erie Monica kaya we, we ma ge ebe ge ni Rita. O ma wo na gwi, on la dia, on togo na no na, all your own na, o ya wo na. I don't feel they tell you every time. The way she take do Esther Jokbayi and Pari Mage Pakobe. That was how that woman, Erio Waya wear right from time. Erio ya wear ila di otogo na, otono na o ewe, o iwa tai ukpa, o igba va o ewe. Ege ni ma ni ro wa na amwe ekesi giyan. But you go where like social media, you say you come with your, I have been inside life doing my something, I was having topic. Who know you in inside life? I have never come across that video that a inside life television you go where. I have never ever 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 in a veboji. No blogger ever blog that something on social media. Nobody. Many people wey me I say social media, but that your inside life in it. Whoever waje, nobody. Me I never see am. Yet to okay. Your first video when I see, the first person when I first come tell, when I first hear you, na be a platform. That lady. And now I give you Rita. I give you Rita. Now you take come man. I beg my people, make una me put love and like. I know him understand don't know man. Okay, maybe na she saga who saga you. Okay, bunya wodo. This my page na analyze, okay? Okay? So me I dey analyze for here, okay? So if anybody is not worried, if anybody saga me, I go saga them. Okay? Ugbe ohun. Da ye mi un dan. Wey that woman give you, wegele, hin wegele wa zun dan ye social media. Egewe, ubege we no je social media. Ugbetin lele ya ya. I gwe gwan no hon. I mi wan no gwe gwan. You think you dey do and say you wise. Oh, ma wise. Wan dan, dan, okay. Dan. Veketi, mo, veketi ga lele lele ko ni egbe, egbagbon, egbe ma were egbe oku wa we lolo. Una know why I dey repeat this thing, I keep repeating it. Wetin I come dey console my body, I will say, Keti ma ve ya ma no ve ma. Eko ve ma ma. Because now where everything come dey happen, I come dey realize it where no ma ya ma. Wetin concern me now, I dey talk so. Testing, go meet am for that side. Thank God say you dey so that no make na hammer. Okay? So I don't know why you dey forget wetin you do. You go dey put am for another person head. Or maybe wetin you do when you not do well. You go say another person do am, e do am well pass you. Ngwa mo won go go go. I wish na me be you. That something say bring pikin come out. I no go top put. Because maybe muladian. Maybe muladian. Maybe as you bring your children, make dem come dey pray. All your followers out there, abi all your people wey dey watch, you are praising, abi. But eba ni ahon ese. Ama were gbe hon. Ama were gbe hon. Ama were gbe hon. Ogbetin e we hin. Ogbetin e we hin. Rita, ogbetin e we hin. O ma no si eti, o ma no si oligi e we hin. Okeki wa ve lolo. A me mi e social media. Okeki wa ve lolo. A mi e social media. Na mo ko de na wedding. A mi e social media. My people, na so I no see you. Na Rita come out o. E begin dey talk. Now I say, ah. So person wan come find person, dem go come push and come meet you. So now you come be Oduga. Now you come be Oduga. Since when you and Esther dey quarrel now, you never fit even saga Esther with the words of your mouth. Mighty saga Esther. If not be the something wey you go put for the person wey dey inside this thing, wey you go put error. Not wey you saga Esther. No ya saga error. Emi ro no ya saga Esther. If not be to go bring people for Nigeria error. But man we we we. Ugbe to we kick on kick Esther. Mighty kick Esther. Esther Guerrero. You go do video. Wo big Esther. Or they do video. Abi, even though 1,000 people watch you, even though say maybe na 100 people watch am, na 200 people, na 200 watch am. They watch am, be they no watch am. They watch am. All they call the saga away. Wetin come be the problem now? They no get problem. Why you dey lie? They bourgeois. Wait, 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 wait. Where are you to? I don't delete. Wait. Ya via your platform will don't even bola wagbe. So me, I no understand you, Rita. Ike we gbe we lage, Rita. Lolo. Why you no come come and teach your friends say why you do that one? Why you we bring children? You don't know say na that one I be pass. Me and person get quarrel. You come bring children come and make you come use your children take mock me. You know how that case dey serious? You no be human being, Lolo. Why you no come correct her? Abi you dey fear her? She dey feed you. She dey feed you because her prayer don reach for your body. He say anybody wey go jealousy for Simi Obe, wo we no be any now we we yaro wa. Even though maybe na holiday you come do o, you come by dey wish yourself wey dey pursue you for work. Wetin concern me? You dey work or you no dey work? E do anything for my body? Eh oh. The money wey you dey work, who we makaya feed them ah? Eh oh. Eh me don't so ya dey. When you may as you no come dey work nko, if you see social media, oh yeah, I dey McDonald's. If na lie you by the talk say they pursue you for work o, if na prank o, or if maybe na holiday you dey, egbo ya eh. Why you no come come out come tell us say why you go bring children? Since you even bring your, you get video wey you cut, you say your pikin dey teach something, abi very perfect video. I no feel lie. Yes, I remember that video that time. The time when you see your friend, the time when you see your friend relocate, when your friend do video, when e be say he pull this thing, now you rush go. After your friend, you were the second person, abi. As you see her for your friend, huh? Now you run go buy am. Now you come dey teach people for social media. No be you come dey teach. After one, you say you no dey look am till they do something, no? Yeah, oh. No, na me dey look am, they do something. Where, no, you no dey look am. As your friend reach UK, before he buy that something, he tell anybody no. We see and say he don use am. Oh, no way! I know am. No be you go buy. Now you spend almost 2 hours to teach people wey dey watch you. It's very good. Your son did well. He come dey teach people how to use it. As you come buy your own, many people come dey buy. Even the written and the normal energy, he come still go buy in you. Abi? Ehen. You know, see, and I say even Rita dey fix her own. Well, even you now, wey you come even teach people now, you no even dey fix the something well. If you dey, all your body go see the show. Uma be fix it, say, we even go fix it. I remember that video. You know, your pikin no come cause. Eh, oh, don't mama me. Very good. But why you no come go advise your semi friend? Why you no advise your semi friend? Say, ah, why you go dey use children take dey insult big person? You know say na very big offense. Now she do to Esther. Now she and Esther get problem. No be Esther with the kids get problem. Awa. No be Esther with the kids. Why she no come pray the prayer by herself? Use am take mock Esther. Why she come bring the children come out? They born Esther for Europe. Why you no go ask her? You know, you wey be Lolo. You no know say pikin wey they born from Europe, e no, e different from we wey we born, wey they take born us for Africa. You no know. Children for Europe, wey they, especially the one wey be say no book, they go dey primary name me for school. Eh, you go use them take compare for Nigeria for secondary school. You no know. You no know, Lolo. You wey even dey talk, you sabi read and write. If no be your children wey dey help you, where go at the English wey you dey speak, no be Ogonwadia English, no be you dey speak. Abi no be so your ex best dey talk. Abi Ogonwadia wey dey say. Why you no come educate her? Why you no come tell her say why you go do that something? Because she was very wrong to mock Esther with that. Because no be the same. Ama be Esther the way bo. Even though say maybe Esther no even, you know, that one only one way who are. Okay. Ah, everybody understand. But why she go use that his children come take mock Esther, come say you want to insult Esther? You no know say no, you no know say na bad something. Now she do, Lolo. Why you no come out come analyze? Why? You dey fear, I dey feed you. Abi you hold any of your secret? You hold your secret? You hold anything? You hold am? Why you no come and say, why will you do that? For me, that's something wey she do. That is very, very, very wrong. Ikwo ba, ikwo ba ba egbe wo. Your ex bestie, he carry him pikin come out. He no say make he come insult one particular something. No. According to you, you say na gossip wey friend friend dey gossip. Na him mama and pikin gossip. You no see as, you see as you take nurse Lolo. If mother no come take him own daughter, say be best friend, which kind mother come be that one? Which kind mother? Lolo, sometimes, I no go do live video. You know why? If I come for work, my daughter go school. He wan come dey gist me. Ah, everything. As you take new start for secondary school now, how they take dey do for this thing? If they dey break, how they take dey do mekemeke? Wetin teacher dey talk? Here I get a Google, but I narrate, mommy. I will need to listen. Sometimes I go dey bedroom, she go follow me enter bedroom. This pikin, me I go say, "Okay, I wan prepare me, I do life." She go dey narrate, he go dey narrate everything wey he wan narrate to me. I go need to dey listen because he call me her best friend for house. He get her own best friend, but me na say her best friend. If mama no can carry pikin take do best friend, who you wan come carry? Ere? When you be her best friend, what like me, eh? Wetin you see for inside? At least na him pikin na him take do best friend. Only wetin that one go ask am, "Mommy, buy chocolate for me." Finish. But yo, 20 euro, 50 euro, 10 euro, 20 euro, dey kpolo mommy na ya me, eh? If he come dash him pikin, oh, we gbe o we na. O ma we nere. You say na friendship. She no get friend again o. She no get friend again o. She no get friend again. You get friend. Lolo, who is your friend? Lolo, who is your friend? You no talk am say you no get any friend. Say you no even dey use any person take dey do friend. You no talk am. You never deny Semi Obewe friendship. You get friend. Who be your friend? Okay, the one wey be say e pay ticket for you. Wey una take go Dion. Wey be say you know, when you come dey do like pikin wey be say e dey like small girl wey dey 14 years. Who needs friend? He say say dey do pikin o. He just carry pikin because he no get friend again. Normally, na friend and friend dey gossip that kind something. Okay, you no know say if you get daughter, even boys children, they even dey gossip with their mother. You don't know. You okay because you know where go was say or say no matter the mom they was say. Even male children, they even take their mother as friend. They gossip. If they like girl for school, then the mother they dey tell. You don't know. They gossip. Okay, you they no dey tell you. No children wey no be mama friend. Even though na boy o, even though na girl o. Na the way wey you take do with your children. Na even prayer wey women supposed to even dey pray, wey we mother supposed to pray, say, "May your pikin take you as a friend." Because if your pikin take you as a friend, especially if they dey grow, they come, you go fit dey understand that pikin. Some pikin, they don't even talk. E get one program wey be say we dey look for here for Italy. I no know whether e dey una place. Wey be say parents, they dey change. The children go go another parents house. E get one. This girl na 14 years old. You know wetin be friend? Phone. Na be friend Lolo. That pikin go just dey inside phone because he with him mother, they no dey communicate. He Her mother cry when people let her know say that thing was bad. If that pikin you come for school, you enter your room. Owa lava, owa ri owero, owa mu ifo mo bo, in pampa, in pampa. If you want eat, he eat fast, eat. Oh yeah, he carry phone. No communication with him mama. No, and na only one daughter wey they get. I mean, not even they communicate. When me I get una na no. Now your mo ya was say. Ima your mo was say. The one who ya was say. Yes, I be defender lawyer. Yes. Yes, Osas. Because I dey hate people wey be say they go forget wetin dey their body. They want dey laugh person like Rita own now. Wey bring pikin come out, three children come out, come dey laugh woman wey dem born for inside village for Nigeria. I no know where they for even born Rita for Benin. You wan use am take compare children wey dem born for obodo oyibo, ewebo. You wan use those children take compare. Apart from that one, even Nigeria sef nowadays, even Nigeria nowadays sef, small children dey brilliant. No dey see so, no dey see wetin dey happen for social media. Some things wey be say even children dey do, even that time sef, even old people, they no know how to do am. How can you use children to laugh grown person? Are they the same? No, they are not the same. Lolo come out, come to analyze am. He come out, come talk say, "Please, mothers, let's stop this." Because that action of Rita was totally wrong. Why she not do am by her own self? Use am take mock am since two of them dey quarrel. Why she can't go put children inside? Osas no hoa. Since you no sabi reason, Because you no be mother we ma bie. Ah, if na prick you get, nya where. If na toto nya gbisan yo. Because you no dey use sense, so you no dey use brain. Why you go bring children come and come take mock that one? Abi you see say Esther bring you come and come take mock am. No be only Esther and his husband thing fall apart. No be that they talk. Who dey follow Esther dey do saga? No be only his husband thing fall apart. No be even the husband dey talk. No dey hear wetin that one dey talk. Okwo, okwo, okwo. No be that one dey talk. But he use children come take talk. Esther children are also brilliant. But when they say he pikin never fit help her for social media, he want to monetize. But if he dey talk to that his children, although he need to be in, oh, but why you come dey use children take dey laugh, take dey insult person? Esther don still use the children take laugh, take insult anybody for social media. Wey be say you want come pay am back. Why she go do am? Why the Mrs. Ovasabi Lolo no come analyze am? Abi no be analyze, no be want to. Shey e dey help women in distress. Madam wey dey help women in distress, and you are distress in your house. So my me ogene boy, you are helping women in distress. Okay, no problem. But why you no come help this woman? Because she was distressed. Using children, using two children to mock a lady that is mumu. You cannot use them to mock her. Eh, Lolo? Most of Manaladia. Why you no come talk? Must you insult her? No. Just come and just come talk your mind. Say it's not good. It's not fair. You talk and you enter house. Abi? As you go take tell, Oni buy me this, make e dey carry children come out. Why you no come advise her? Why you no come tell her? As you dey advise Korah every day, as you dey advise Korah every 2 minutes, why you no come still drop her as helping women in distress? Since you don tey wey you dey social media, what's your mother thing well? What's your mother well? Oh, wetin only ya o? Emi no money I could wear yo. Wetin ya o? Unu we can save her. I wish na Korah do am just now. You for run come out, come analyze Korah o. Cause eva nyo pa kan, we setting na kuma. We tin tin yi. Ogo yi, we tin tin yo. Because you dey fear say e go beat you for saga. Abi, you go fear, dey fear say e go use many things take laugh you. As e don even throw away, come give you that, they say, the time she dey work, she don tey wey she dey work, wey be say, you talk say make women no work. Na really true, na she talk for that one o. And you say make women no work. You say na now you come dey work, you no let ear hear word. You wan come tell am say why she go stay house. Ona tie bona mo boy. E never tell now you come dey tell us say you no get work again. If na true, what you come? If na lie, what you come? Ma come. Ma come me ni ya o. Why you no come come out come talk out? Ave ni huemu. Now the one wey this another person do, wa analyze, wa center. Like Rita now, only no waro, no wa ye, no keke, no ro egbe. Oh yeah, this guy born ave. Oh yeah, guy warrior ave. Now so that they find out for social media. They find who find for social media. People wey they find, you find them. Ọ kesi gị ọmọdé, eya na mụ ge Frankie gị ọmụ zụọ. Ana mụ kesi wee kie. E Frankie redo voro wee o. E kinye ke, no be Frankie no wa with you, no be they call you. Eh? They call, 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 call. Uma mụ efo. Ọ ina gị dogbe la dia. Aka wee very o. Ọ ma gi, ma gi de ari eke no we ni agbala dress re. E no do am. No be you come go meet Frank. Aka gware Frank very o. E uwe no. E uwo mu kpu we hia. O sa we ni ga se oge. Agwa lo e. E mu di yere we na ya solo e pepe. Eketi we o. Agwa le keti. Ewe. Ewe keti ogwa lo we. Agwa le keti. E ma ta meta ye mi. E wo gwa lo e. Wo kpajare no e hook up. People no dey do hook up before you come social media. People no dey social media before you enter. Ave no get ro egbe ne toge no ya toge re. Because for your mind, now you come gallant pass for social media. For your mind, now I mean, we, I mean, I mean, no him. The person wey you dey look onto, wey you want be like. E get one particular person wey you want be like for social media. Me, I know, you know. Abi? Me, I know, and you know. Wey una two celebrate birthday last year. Abi? Is it not last year? Okay. Ana du pon me mu, aye na dele mi ne we na bi agogo we bi bai. Iya de mugun me o, iya de mugun me o, iya de mugun me o. Ana una bi a celebrate owe. E para na we no le mu we. Wo wo we we ye na wo. Iye wo ge osami motor ladian. Wa wetin I rent e get problem iro. Why you no see go make dem go rent for you since you dey look and you want dey look and dey do something? Because say person you write am for your video say, you go worse pass Monica. Una gay, una go. Na true you talk, I no dey deny am again. If I want, I worse pass am. Now we go now. Because na wetin you want be that one. You come happy for your mind as that person come write and you say, "Iya gele pe, oni mi wo, kai wa." Owe no get gie u, ne gie o, no gie o ve. Okay, my people, wetin be time? Be like say time don go. Time don go. Okay. See you guys when I see you guys. See you guys tomorrow. Please share this video. All of una just dey there dey watch. Share this video, is very important. Share am. Okay?